Алматыдағы Әбілхан Қастеев атындағы өнер мұражайында музей Наурызы деген атаумен мерекелік апталық басталды. Онда отандық суретшілердің өнерімен танысып, қолөнер шеберлерінен сабақ алуға болады. Әз Наурызға арналған интерактивтік үшті көрмесіне қатысам деушілерге де есік ашық. Бұдан бөлек авторлық және ұлттық киімдер көрмесі жұмыс істеп тұр. Қонақтар музей ауласында тігілген киіз үйге бас сұғып, дастарханнан дәм тата алады. Бұл жерде нағыз киіз қазақтың ұлттық киіз басу дәстүрін басынан аяғына шейін көрсетеміз. Содан кейін қалай ой өрнек салады, түр салу қалай болады, соның басу технологиясының барлық түрлерін біз осы жерде үйретеміз.